blant, dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau gwyliau'r Pasg. Mae wedi bod yn wyliau bach eitha gwahanol i'r arfer, ond dwi'n gobeithio bod bob un ohonoch chi wedi cael rhywfaint o fwynhad efo'ch teuluoedd dros y bythefnos dwytha. Mae'r gwyliau wedi dod i ben bron a bod, a dwi am i chi wybod bod yna weithgareddau a heriau bach cyffroes iawn yn aros amdanoch chi yn yr un lle o dan bob un o'r dosbarthiadau eto peth cyntaf bore Dydd Llun. A falle fydd yna neges gan yr athrawon yn eich atgoffa chi pa mor bwysig yw i bod chi'n mynd ati i ddysgu adre. Yn anffodus i bawb, a dwi'n teimlo'n drist iawn am y peth, allwn ni ddim bod yn yr ysgol ar hyn o bryd, ond cyn bo hir, dwi'n siŵr fydd pethau nôl yn arferol a fyddwn ni nôl yna hefo'n gilydd yn hapus. Ond am y tro, triwch chi wneud yr pethau sydd ar eich cyfer chi, achos mae'n ystod o bethau cyffroes amrywiol ar eich cyfer chi. Felly, bore Dydd Llun, ewch chi amdani. Cofiwch bod chi'n rhannu eich gwaith. Dych chi'n gwybod bod yna nifer o ffyrdd i chi rannu gyda'r staff, a fyddwn ni wrth yn boddau yn gweld yr holl bethau dych chi'n ei cyflawni dros y cyfnod bach yma. Felly am y tro, dwi am adael chi, ond gewch chi neges bach arall gyda fi wsos nesaf. Dwi yn gobeithio bod chi wedi mwynhau y ffilm nathon ni wneud, a falle gewch chi ryw surprise bach arall hefyd yn yr wythnosau nesaf. Am y tro, hwyl fawr, a cofiwch bod chi'n edrych ar eich gweithgareddau. Hwyl blant!